RVN thawngṭha ngaitu dawtmi Khrihfa u le nau vialte hna nin June thla ni hlei June thla ni riat ni ah hin Pathian a thawngṭha bia kan hrawm hlan ah nan zapi cungah daihnak um ko seh ti kha chim ka duh. Cun nan zapi nan dam nan rak dam cio lai timi kha ruahnak ka ngei. Nan umnak le nan nan kalnak hmun cio ah khan Bawipa Pathian nih in zohkhenh hram hna sehlaw in kilveng hna seh ti hi hmasa bik ah thlacam ka duh. Nihin thawngṭha kan ruah dingmi le hrawmpi ka duhmi cu vawleicung ah hin taksa in khan kan thlarau minung kha kan si ko nain khan taksa lei zong kha a nungmi kan si ve caah taksa lei ah a herh taktak mi timi hi pahnih te kha kan hmuh i cu taksa lei kan herh taktakmi kha nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a bikin cite le ceunak timi hi cite cu kan rawl einak ding caah khan kan rawl ka thawtnak ding caah kan meh thawtnak hnga ding caah kan nunnak hnga caah kan thazaamnak hnga ding caah um loin a si kho lomi thil pakhat a rak si. Cun ceunak timi zong hi kan ram zeiti poah ah hin kan ngakchiat lio tein cun kan pupa hna chan lio in hin mei timi hi zeitluk in dah a zici timi hi anmah le an chan cio tein khan an ti khawh tawk cio tein khan mei vannak ding ah khan le cun an um an kalnak khua an hmuhnak hnga raw einak ah siseh, umkalnak ah siseh, rianṭuannak ah siseh, khua an hmuh khawhnak hnga caah khin a herh tukmi cu ceunak kha a si ve. Hi mah ceunak cu kannih kan tuah khawhmi mei mei kan ti lai. Hi kan khua kan ram ah electric a ra hlan ahcun mah le khua mah le si khawh tawk cio tein khan ceunak hmuh awkah a phunphun kha kan tuah. Hi ramlak i thing, far kung zong kha kan tan i far i a takmi zong kha mei kan alhter i mei cun ceunak kan hman. Cun zeidang zeidang zong kha meifar um lo si ahcun a alh khawhmi paoh kha minung kan nunnak caah khua a kan ceuh khotu dingah khan kan hman i kan taksa nunnak caah zeitluk in dah cite hi a herh timi hi atu yuksin an zaih hmanh ah khan zeidah an chim mintami pakhat nih chim mi khi sorry Masi le buah ha sa mapa re hin khuat ta khut lu ba be hi mi khin kan nu um lo mi nu ngei lo bawa hi cite phulh lo mi Mehkheng pakhat meh kan eimi khan aa lo ee tiah a ti. Hi rawl kan ei tikah voikhat lawng maw kan ei, voi hnih, voi thum, voi li a tlawm bik ah hin khuat khuat meh khuat khat kha pakhat caah ani song kha kan herh. Hi kha tikah khan hi meh khuat khat timi hi a thaw a nam timi hi kan Laitlang le cun mirum le misifak kan sining in khan hin khuat meh kheng kheng khat chung tim zongah khan a thaw deuh le a thaw deuh deuh kha um. Cun sa le meh sawsawh cun meh sawsawh man khan kio mi le kio lo mi chihmui phulh mi le kio mi timin khan a yahta kha aa dang deuh. I mah a yahta a dang cio cio ko mi kha sa si zongah meh kio si zongah khan cite phulh lo in cun sa zong kha a thaw lo i cun cite phulh lo in cun. Chihmui phulhmi mehkheng meh zong kha a thaw lo i chihmui phulh lo, sorry, cite phulh loin cun mehkio zong kha a thaw kho lo i kan pumsa nunnak caah khan thazaang ṭhawnnak kha a kan pe kho lo. Cucaah kan din kan ei thazaang, din le ei thazaang tiah pupa phungthluk ah an ti ko nain khan kan din kan ei ko nain khan hi cite aa tel lo ah si ahcun lungngah a thaw lo i hlan lio kan pu kan pa hna chan lio ah mangṭam a rak tlun lio ah cite um lo i cite can ah khan vutcaam kha an rak hman. Aw, pakhat nu nih ka fa mah hihi cite a si tiah ti a si maw tiah ti a fa nih khan al lo nain khan cite a si tiah ti ruang khan a nu chimh ning te khan aw cite ka ei tiin khan vutcaam kha liak e timi kha kan hmuh. I nina kan relmi cathiang Matthai a ngan panga hme 33 16 kan relmi chungah hin minung kan nunnak ca hin a zici taktakmi kan taksa nunnak ca kan taksa ṭhanchonak hnga ca kan pumrua ṭhanchonak hnga ca cun ngakchia in upa kan can tiang i nitin te kan din kan einak kan rian ṭuannak ah cun thazaang a kan pemi cu amah mehkheng sawsawh kha si loin khan cite phulhmi meh kha a si. Cite phulh loin khan kan ei zongah a thaw kho lo i cuticun tha le zaang timi kha um kho hlei lo. Cuahcun din le ei thazaang tiah an ti ko nain khan cite aa tel lo ahcun din le ei timi zong kha zeihmanh a cangkal kho lo i kan nunnak ah kan baw ah khan a kan ṭhathnem kho lo. Cu bantukin khan hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih minung kan nunnak caah hin cite hi um khawh um loin a si khawh lomi thil pakhat ah khan a rak cuah i cun minung damnak ah siseh, minung ṭhawnnak ah siseh, cucun rawl te hna, cucun sa te hna zong kha thu loin saupi chuah khawh, chiah khawh dingah khan zeidah an hman ṭhan cun cite kha an hman ṭhan. Cuahcun sa zong a thut lo nak hnga ding, cun meh zong a thut lo nak hnga ding, uih khawh lo nak hnga ding caah khan cite kha an paih tawn. Cun a dangdang khi thil an carmi te hna zong sa si zongah sa a si lomi a dangdang zong sia khan tuithur te hna zong sia cite an phul tikah khan amah ning tein tabawa ning khan yahta ummi hinkhuat ah khan a rak cang i tabawa in khan a thawmi thil pakhat ah khan a rak cang. Cucaah cite timi hi minung kan nunnak le cun hi kan thilri zong hi saupi hman khawhnak hnga ding caah cite hi san a rak tlaih bantukin khan hi minung nunnak ah hi cite a herh bantukin khan pakhat pakhat cio kan nunnak Khrihfa kan nun kan nunzia kan nundan zong hi cite he i lo dingah khan kan Bawipa Jesuh nih nawl a kan pek. Cu cite nan si lai, vawlei cite nan si tiah kan ti tikah khan aw a si ahcun cite ka va cawk lai i cite kaa ken lai tiah cite kha kan kut ah hei put cu si law, cite ṭho kha kan kut ah hei put men u si law, asiloah mah lawng kha ei u si law, mah kha kan Bawipa Jesuh nih a ti duhmi kha si maw, ka herhmi pawl kha cite na pek hna lai tiah khan a ti duhnak kha si maw, kha kha si loin hi cite nih minung nunnak kha ṭhathnemnak a pek bantukin khan ṭhanchonak ah ngandamnak caah le sipuai ca zongah a ṭhathnemter bantukin khan Khrihfa kan nun ziaza, Khrihfa kan nunning, ka thlarau nunning zong hi mi vialte caah khan san a tlaimi mi vialte thawtnak a pe khomi boah ayata a pe khomi Khrihfa khan canter kha kan duh. Cucaah kan Bawipa Khrih nih nan tuahmi ṭhatnak hi an hmuhnak thawng khan vancungmi nan Pa Pathian kha an thangmi vialte nih an thangṭhat lai tiah ti bantukin khan hi kan nih a hmaan taktak in khan a sining taktak in khan sa cite amah tamawa ning tein khan kan hman thiam le kan si hi cite nih a kan ṭhathnemnak bantukin khan kanmah zong vawlei pumpi caah vawlei mi caah kan pawngkam caah a ṭhahnemmi ṭhatnak kan tuah a si ahcun kanmah kha lulu in khan hi ṭhatnak kan tuahnak thawng le hi vawlei mi hna sinah kan pawngkam mi hna sinah khan alnak le ṭhathnemnak kan pek hna si ahcun nang le kei zong Bawipa Pathian sunpar lianngannak kha a langhtertu kan si lai. I kan Bawipa khin amah kurai nih khan Pathian kha sunparnak a pek bantukin khan nang kei pakhat pakhat cio nih kan nun ziaza ṭhatnak in khan Bawipa sunpar lianngannak kha pek dingah khan kan Bawipa nih nawl kan pek. Cu lawng si loin nannih cu vawlei ceunak nan si tiah ti bantukin khan Hlan lio ah RC kan rak luka te khan veng ah kan i pum i lekṭhek zong um lo i mah cun meifar kan i van. Cun a dangdang zong kha kan i van i cun Laitlang lam kilam kan ti lai i mah cun lam ṭhalo ngaite lunglak le thinglak a si ko nain khan mei kan van tikah khan him tein khan kan i pumhnak hmun kha kan rak phan kho. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in khan innchungkhar ah khan meivannak an tuah i mah meivannak ah khan far maw phayawngdain maw asiloah mi khuat maw an rak van tikah khan cuka cun rian zong an ṭuan i cucun ca zong an ṭial kho i mi tampi cu sian kan rak kai lio ah hin electric kha a rak um rih lo i electric um hlan ah hin mi tampi cu meifar van in siseh mi khuat van in siseh cucun phayawngdan van in siseh ca kan rak cia i ca kha kan rak ong. Cucu ceunak i a ṭhathnemnak kha a si. Cu bantukin nang le kei pakhat pakhat cio ka nunnak zong hi vawlei a ceutertu, mi vialte ceunak a petu, cun cachiahmi siangngakchia ceunak a petu, cun rianṭuan nu pa zan i rian a ṭuanmi pa, rian a ṭuanmi nu, a umkalmi nu, a umkalmi pa ceunak a petu hnga ding caah khan cite sorry mei hi le ceunak hi a rak ṭhenhnem tak bantukin khan nang le kei zong hi mizapi caah ṭhathnemnak kan chuah mizapi caah ceunak a petu mizapi kha lam hmaan dan hmaan a pe khomi a hruai khomi kan si cun mah kan sinak cu zeidah si cun Pathian sunpar lianngannak kan peknak lam kha a si ve. Cucaah a thei lomi, a hngal lomi kha theihnak, hngalhnak lam a piahtu kan si le cun sanpiah namuna in khan mi tampi kha Pathian lei ah lam a piahtu kha kan si cun nang le kei zong kan tuahsernak in khan Bawipa Pathian sunpar lianngannak a pe khotu kha kan si lai i cucun nifate kan nunnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih i zei kan ti lai a hmaan taktakmi lamkaltu kan Bawipa Jesuh Khrih i nohlaih kan Bawipa Jesuh Khrih i Khrihsian taktak le zumtu taktak kha kan si lai. Cuticun kan nih hi kan tuahsernak ṭhami le vawlei kan pawngkam thawtnak cun ṭhatnak kan chuahpinak hnga le cun khuamui chungmi vialte hna kha ceunak kan pek khawh hna a si ahcun nang nih kha a lu lu in khan nang kei Bawipa Pathian sunpar lianngannak kha mi vialte hmuhsak khotu kha kan si lai timi chim bu in khan ka bia ka nungter in hi nang kei nifate kan nunnak ah khan Bawipa Pathian nih amah cite le ceunak in kan hmang cio hram seh ti hi thlaza cam duhnak kha a si.